sisiku, hati rasa syadu. Satu hari tak bertemu. Astagfirullah. Ya Allah bang, jatuh lagi bang. Hati rasa rindu. Bang Victor, maafin ya. Esesia say. Iya dong say. Selalu happy say. Entah, gue tuh lagi galau banget. Gue tuh ninggalinnya sih, sebenarnya gue berat. Cuma gue harus mengejar namanya masa depan. Jadi apa dong air matanya? Jadi belek ya? Jadi belek. Air mata lo jadi belek, gak apa-apa deh, bisa dikilo di sini di Serombu. Mahal.